Malɛ kä run waŋ ɛ ɣän Ci Brown Bol kä Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn thaa 9 ɛmɛ go̱o̱r ɣöö tëëkɛ ti bä kuën yɛ ti bia liŋ kä bia rɔɔdun pal piny. Ɛn walɛ cäŋ 14 kä pay rɛwdɛ ruɔ̱n 2023. Kua news ti gɔw ti lɛ guic, kua gɔɔy nuɔ̱ɔ̱rä lɛ guic. Wun nuɔ̱ɔ̱rä min yakɛ ja̱ŋ, wun nuɔ̱ɔ̱rä min ka̱n liŋ ɛ gɔaa, wun nuɔ̱ɔ̱rä min ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ ja̱ŋ ni kɛ 1970 kiɛ 1969, wun nuɔ̱ɔ̱rä jiäkɛ. Wun nuɔ̱ɔ̱rä min ca credit dɛ ca yɛrɛ wut jäŋä ni kɛ 1969, ni kɛ 1959, ɛmɛni mi ce̱tkɛ walɛ. Kun a lɛ bin mi̱er kɛ kɔrɛ ɛ ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ mɛ tekä Junub ɛ yiëë ram mi gɔaa. Kuɛ gɔɔy wun nuɔ̱ɔ̱rä lɛ nɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Kuɛ gɔɔy dul lɛ nɛn nuɔ̱ɔ̱r baay. Kuɛ gɔɔy dul lɛ nɛn nɛy ti naath. Ci ja̱a̱ŋ jiɛɛn ni kä Warap cikɛ li̱w kɛ buɔth buɔth in di̱i̱t ɛn cikɛ tho̱ŋ cikɛ ri̱i̱ŋ cikɛ ɣöth kɛn diaal. Cikɛ ben kä ka̱a̱n ti mi la cuali Panyijiɛr. Mɛ cikɛ cop kä ka̱a̱n ni Panyijiɛr ɔ cikɛ ben ci kua̱rkiɛn wee yɛn nuɔ̱ɔ̱ri ɣä bia nakä nɛy wä kɛ ŋu nakä yɛmɔ. Nakɔ kɛ cakɔ li̱w kɛ buɔth ci bi ŋuɛ̈ni lia̱a̱ buɔth kä ɣöö bakɔ li̱w dɔɔr. Ɛn ni bi ŋuɛ̈ni ɣöö bia nɛy bi näk dee wec. Wä kä ruac mi dɛr kula ruac mi gɔɔdi. Bä yɛn kɛ yɛn duɔ̱ɔ̱c ci buɔth yɛn näk kä ŋut in ɛ yɛ bä näk yɛmɔ ɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä kä Panyijiɛr County. Rol Bentiu kuɛ gɔɔy nuɔ̱ɔ̱rä lɛ guic. Credit nuɔ̱ɔ̱rä mɛn ca yɛrɛ wut jäŋä ni kɛ 1969 kiɛ 59. Ɛ wut mi la cual i̱ John Garang de Mabior kɛnɛ wut mi la cual kɛ Abel Alier i̱ wut nuɔ̱ɔ̱rä jiäkɛ kɛ kɛc. Ɛ tämɛ mɛ ci na duɔl ɛ ca wä kɔn ci nɛ yɛ dee näk. Mi cia ben kä kɔ. Mɛ ci UN ben yi UN kɛ thiec i̱ ka̱n yɛ näk ɣöö. Ai, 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 ai. Kä ca yɛ jiötdi. Ci kɛn ɛ la̱r i̱ kɔn ci nɛy yɛ dee näk nɛy ti ben ɛ kɛn kɛ kui̱ bath ɛŋu dee nɛy yɛ ben näk yɛ mɔ. Riɛk ɛmɛ ciɛ tuɔɔk yɛn mëëdan bat ɛ wee cia rɔ kulɛ liɔm thi̱n yɛn ja̱a̱ŋ. Bat mi yia ben kɛ kui̱ bath ɛŋu dee nɛy yɛ näk yɛ mɔ cäŋ ɛ yɛn ji̱ tɛ̈r kɔn nuɔ̱ɔ̱ri ci ram bä kɛ kui̱ bath mi go̱o̱ri mi cam ɛ ci nɛy a näk. Ɛ cäŋ cɛ gua̱nda näk cäŋ cɛ manda näk ciɛ mɛ cia kɛ näk wä kɛn ciɛ man ikɔ ɛ nuɔ̱ɔ̱ri nɔ. Ca jɛn ca gɔ̱r ŋuak diaal piny ɛ UN jɛ ŋuak diaal gɔ̱r piny ca jiäk ɛ ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ something is really behind him. Wä kä mi guic wun nuɔ̱ɔ̱rä ram mi gɔaa United Nation. Mɛn kua̱l la lar ɛ kä kɛn jur diaal ti 63 wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n Junub Sudan ɛ ɣöö wun nuɔ̱ɔ̱rä nɛmɛ gɔaa ni ɣöö ruac ji̱ kɛ jek kɛ thokdu. Gër ɣöö bi tëër ko̱r. Mi ciɛ tëër ko̱r ci lacdu ca thilɛ kam. Lacdu ca thilɛ kam. Gɔaa ni ɣöö bi kulɛ lat ɛ la ka naŋ mɛn kuäärɛ. La ka naŋ mɛn kuäär wut kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin mi ciɛ nuŋä kɛ ko̱r ɛn ka̱n kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa wut mɛ la cuali Salva Kiir Mayardit kɛnɛ ŋuɛ̈t ɛn cäth ɛn da̱a̱n ɛ cuali Yoweri Museveni. Ɛ jiök jɛ näk kä kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛ jɛn bi power ka̱n ɔ. Mi kɛn ɛ din guic ji̱ kɛ kɛ la buɔ̱m buɔ̱m ro̱l Junub Sudan tɔ. Kuɛ jɛn mislead in ca kamɛ. Cuɛ kulɛ kui̱c ɛ ɣöö nɛmɛ ɛ very wrong turn kä jɛ. In which ɛ ben ala wrong turn. Kualɛ guic ɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä gɔɔydɛ. Ni ɛ liɛŋ Taban Dɛŋ Ga̱a̱c kɛ yɛ yɔc lar wä kap ɛ ko̱r kä Panyijiɛr inakɔ kä kɛ nuɔ̱ɔ̱rä rɔ̱n ɛ UN wul jiɔ gar kä wut ɛmɛ kä mɛ ba liɛl ɛ ŋɔth ɛ gar kä mɛ ci na tëë riɛk kɛ yɛm. Ɛmɛni ja̱a̱ŋ diaal yio̱w yio̱w kac nhial wä gar in ŋɔmɛ liɛl Taban. An Taban nɛmɛ tëë math ɛn nɛmɛ ro̱l Jubɛ. Kɛ ɣöö ya gul jiök gul la jɛn nyɔtdɛ wä wä mɛ gul la jɛn däk wä wä mɛ wä gul la thɛl thar ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä. Gul la jɔr. Gul la jalap. Gul la Arab käl. Gul la Darfur. Ha? Dho̱ŋ nyi liɛl nyi man yu li̱w kä tuac jɛ ca yuɔr thi̱n mëë dan a walɛ ci dhɔt nuɔ̱ɔ̱rä dee tɛɛr yɛ wä ɛŋu yɛ cieŋ wä yual jɛ kek lam nɛy no̱ŋ riɛk nɛmɛ. Ɛŋu yɛ nyɛ kek lam nɛy no̱ŋ riɛk nɛmɛ ro̱o̱l a kɔn nuɔ̱ɔ̱rä gat. Cuɛ nɛy wä no̱ŋ Darfur jalap mi yɔ̱ŋ mi dar mi terrorist. Cuɛ ciɛn a bä nyɔt a bä wä tɔt kä ci wä nuɔ̱ɔ̱rä jɛ min i̱ Taban ɛmɛ yɛ terrorist ciɛndiɛn. Kuɛ gɔɔy nuɔ̱ɔ̱rä lɛ guic. Ɣän ɛ jɛn ɛn dee lar yɛ ɣöö ci ja̱a̱ŋ ben kä Panyijiɛr County kä ca kɛ ka̱m kuän ɛn tämɛn cikɛ lar ɣöö ja̱ŋ ɛ bä ko̱r ka̱p kä Panyijiɛr ɔ bakɛ lac kɛ jɛ. A wut ja̱ŋ ɛn ɔ gar kualɛ guic in ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk nɛmɛ. Ja̱ŋ kɛ li̱w ja̱ ci thar ri̱i̱ni, ja̱ŋ kɛ li̱w ja̱ ri̱i̱t tharani. Ci cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ ben, cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä ja̱ beni. Ba liɛŋ ɛ yɛ ɣɔaa. Ci kɔn liɛl Taban bi päl kɛnɛ liɛl Salva. Kɛ liɛl yɛn diaal kɛn cuöör diaal ɔ tɔ̱ kɛnɛ ni kɛ mi la yuali Riɛk Ga̱a̱c Ko̱o̱r Diaŋ ni kiɛn ni kɛ whatever kɛ whatever kɛn diaal tekɛ lieth ɛn jac däk ɛ minister kɛn diaal banɛ liɛl yɛn ŋuɔth banɛ päl innocent ni kiɛn. Kɛ ɣöö ɛn bɛ rɔɔn yɛ lar ɛ ɣöö nɛ ŋuɔ̱ɔ̱n ni ɣöö nɛ bä päl ja̱ŋ kä wun nuɔ̱ɔ̱rä mi ci nɛy kuak kɛ mi̱eth. Bakɛ liɛl yɛn kɔn ŋuɔ̱th, banɛ liɛl yɛn kɔn ŋuɔ̱th, banɛ ja̱ŋ kulɛ wä jɔk kɛ jɔak. Kɛ ɣöö ca wä dɔrɔ gat mɛ ca teny dhurgon ɛ ɣöö palɛ innocent bɛ ram jäl kɛ mac kä lo̱k ɛ yuɔr mac piny ŋuath ɛ liɛlɛ. Here we go. Jɛn ɛ ji̱ tuɔɔk nɔmɔ Taban ɛ jɛn ɛ dee na käp ko̱r ɛ nyɔk ni mɛn ɛ dee kɔn wä nyɔk ni kä Bentiu. Gaŋ wi̱n ɛ dee riɛk ni kä jɛ lap. Yecu Kritho wut Nazareth, look at this. What's wrong with this man? Anyway, ɛ jɛn ɛ gua̱a̱ŋ go̱o̱r ɛ bä la̱r yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni te nath ɛ bia liŋ wä gɔɔydun yɛn Nuääri thilɛ mi te kui̱c te kui̱c ɛ mi. Ɛn jɛn ɔ. Well, nɛy tëë ci jiɛɛn tëë wa Pan Anyaŋ kɛnɛ Mandɛɛŋ kɛ Tɔ̱ɔ̱puɔt kɛ dhɔr ala cɔal kɛ Nyɛtööt tëë kɛn wä kɛnɛ ma̱k tëë ci na wä ma̱k cä ŋi̱i̱c kɛn jiɛn kɛ 150. Ci wä luny ni 25 people jɔk dhɔr ala cɔal i̱ wä Ya̱r Adiw. A ciɛ lac kɛ dit. Cikɛ lac to the maximum. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ dee lar yɛn ɛmɔ. A ɣöö jiök ëë liec ba̱ny. I̱ jiök ëë liec ba̱ny i̱ ci lacdu tuɔɔk rol ka jiök ci lacdu tuɔɔk. Gua̱p bi wä thi̱n ɛ gat ba̱ny yɛn ɛ dho̱o̱l mi la cɔal i̱ Nuɛr kuɔn i̱ kɛ wut mi la cɔal kɛ i̱ Go̱o̱ny Cuɔl mi thia̱a̱ŋ i̱ kɛ i̱ Guuk Rik. Lacdun thilɛ ka̱m rol ka jiök. Ci tet kɔn gua̱c ce̱tkɛ tet war. Canɛ gua̱c ce̱tkɛ tet war liec ba̱ny. Rol ka jiök bi lac kä jɛn wä Ya̱r Adiw mɔk ɛ luaar ɛ thɔk gua̱c dɔ̱ŋ bi lac thi̱n. Bi lac wä nyɔkni kä Jubɛ ni mi kɔt. Tetdɛ gua̱a̱ny jɛn ca̱r. Duŋdan jɛ ka̱p ɛ gɔaa. Ɛn jɛn. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ go̱o̱r ɛ wä bä la̱t yɛ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath ɛ ɣöö yɛn Nuäär ba̱a̱c kɛ yɛn nɛy ti gɔw. La tuɔ̱k kɛ ni yɛ mi jiääk i̱ yɔ mi ca yɛ kulɛ tuɔ̱k mi jiääk i̱ yɔ ba kulɛ wen ɛnɛ i̱ yɛ duerun. Kɛ ɣöö a bɛlɛ liɛɛr mëëdan mëë lo̱k ɛ Nuääri kɛ jɛ. Ciɛ mëë ca kumɛ dee wä upside down kä Jubɛ ɛn ɛ gat Kuɔth gua̱l. Ciɛ jɛ lo̱k ɛmɔ i̱ Nuääri kɛ nɛy ti jiääk kä cuɛ gat däman wä jiök i̱ ji̱n i̱ weri guuri ga̱c tut kä Bilpam. I̱ Nuääri mec ram kɛl wä ɣɔl ɛ kɛn a wä a käm kuäär mi wä kɔn ɛ ŋuan i̱ ba liɛl an wä ŋuɔth ɛ kɛn. Ciɛ jɛn tharkɛ mëë bäkɛ kɛ nëëdan. Ɛ jɛn tharkɛ mëë bäkɛ Jɔ̱ɔ̱n Ŋäräŋ kɛ ruaat kɛ ɣöö ŋäcɛ ba bɛ ka̱m kuäär ɛ Nuääri. Ba yɛ wee i̱ ɛ ja̱ŋ kɛl kɛ ruaat ɛ ka̱m ni jɛ kuäär. Ɛŋu yi duɔ̱ɔ̱r dueer nɛn ɛmɛ. Duŋ ya näk ɛ ŋäärä ni biɛl ŋuɔ̱t mëëdan ɛ nyin ca̱r nan. Well, anyway. Yɛ pɛn kɛ rieth nhial yɛ none of our business. Ɛ jɛn ɔ. Ɛn bä dämaar ni Bo̱o̱r. Dämaar ni Bo̱o̱r. Ca tuɔɔr. Ɛ Bo̱o̱r ca tuɔɔr ga̱a̱c. Bä ji̱ la̱t tɛ̈th lɔaac. Cɛ Naath International Radio America cɛ yuɔr yio̱w. Bo̱o̱r Car Tɔɔr Ga̱a̱c. Bo̱o̱r Car Tɔɔr Ga̱a̱c. Cɛ Naath International Radio cɛ yuɔr yio̱w. Thank you very much, Gatgua̱a̱r. Lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Ca kɔn ka̱m 35 ɛ gat mi la cɔal i̱ Nyɛduël Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ Kula̱a̱ŋ kä Lɔw. Cɛ 50%. Cɛ ka̱n. Ca kɔn ka̱m 35% ɛ Nyɛduël Ga̱a̱c kɔn Nuääri kɔ̱kiɛn. But ti Nyɛduël cɛ 50% cɛ tɛk jɛn kä ruaadɛ rɛy Unity $16,000. Bo̱o̱r Car Tɔɔr Ga̱a̱c mɛn yɛ guic ɛ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ. Bä. Gat yɛn dee yɛn cu kɛc kä kɛɛl yɛn Nuääri. Ɛn 35% ti yuɔrɛ kä piny. Ca 55% ka̱n ɛ gat mi la cɔal i̱ Nyɛduël Ga̱a̱c Tut Ya̱a̱ŋ kä Lɔw. Bi bɛɛr ɛ tɔ̱ raar yɛ Nyɛduël Ga̱a̱c. Bi bɛɛr ɛ tɔ̱ raar yɛ Nyaa Ga̱a̱c Tut mi cɔal Nyɛduël. Ɛ ɣän ci bi raan bol. Kä Naath International Radio America. Here in USA.